Akuria bionthe, chibukubutia. Akunyua bionthe, chibukubutia. Akuria bionthe, chibukubutia. Chibo, chibo. Chibo, chibo. Chibo, chibo. Chibo, chibo, chibukubutia. Ah, baby. Ai, kwendete. Hata mi nakupenda. Na uni tumangere uu tutiaria baadaye. Sawa, alafu sasa, form ya lunch na supper ni aje, umeacha pesa? Ah, ikio gitumi ukona mbitite mapema, gwitumira turarere. Itu nkwenda gwita uthirikiria nti usoti baadaye. Sasa itakuwaje? Agita atiri, ita kwa ng'ina ugaki. Biria bionthe ukwenda, akunenkerie, nkamwira baadaye. Sawa basi, hakuna shida. Tuonane. Haya, poa. Wendete mono. Nakupenda pia. Ai, ukorwo na ga surprise nkonenkeria. Haya, sawa. Tukuigua. Ai, ai, ai. Lakini nyunda ri, nyunda raia itimenya. Imenya ukeja kuona askari. Ukwanjire gwitetera ru. Haraka haraka, haraka haraka, lakini anjire gwitetera. Ja uni umenye ndiko buru ugaitetera no nkureke. Wega mabu mantu mono, wega mantu. Athiga bwana. Wega mtu akauma majai ka. Wega market wekere nginya mutu ona akauga mburi ta mburi. Ana agura tiga ukara mono. Lakini nukurikana ja ntuku iria twari Misiri, ki market ara twigwatana. Wagwata twiri karia kamwe getagwa Muta. Kabari karia getagwa Muta. Mwana unagerete gwitethera. Kamani karia igaiteterere. Aritie Kiswahili kweli? Ukagwatire kauga, "Afande, mimi ni mwizi." Gacoka umenyeka kwona biiji nandi twikere biiji biagwatwa. Kauga, "Afande, mimi ni tani ya mwaka muthiru." Ai, unu uji gwitethera yeti Kiswahili. Ai, kauga, "Tuko na waya huu." Umwira, "Hata ntana zinabeba leo." Nyange. Ah, i Mauta. Wi sawa? Wi sawa, baba. Anti ukuria? Inaumira njira ntuku ii, ka urathamire na? Ah, ntakwira irathamire ndeji. Gwi kamurembo ndironire ndeji, na biashara igucika ndona ntutikarakwa kimathi. Twamua comprende. Mauta, yaani ka uramwire kugurana na economy iji? Utikona inya uni ningwa ni ndirengire uria okwa araciretete wengwa. Si ndio Nyange? Anga atura ndi mbachara, na kare nkuronga uria nkima kila siku. No mwanka nchenchie diet. Sasa ni akamarika nako. Ah, tukuraja no kuma tu Nchoro iguru aja. Oh, kumite Nchoro iguru? Murume ni inya utaambite inya ruracio nagwe. Nkabwita uti thina irio. Ii, murume tubati kubanga gwita kuriungira aciari bawe, kenda no antu bamenye no nuguranite. Sawa. Na tokora mantu jau. Jatithuki sawa sawa. Na ukamwingaira nyomba nagwe mwire eja ariunga inya mbeca gatokethia nagwe. Sawa, ukamwingira nyomba. Uti thina irio. Alafu nuririkana igoro biashara uria iromi akwi tuchomeke igoro ugwe. Mantu ja igoro tigana najo, mantu ja igoro ukaria. Biashara ni irathuki. Biashara ni irathuki. Indi no tukang'ang'ana tu. Tukang'ang'ana ngugi ikagua. Come in. Munene, uni ndi na stress ka mbiji. Wi nu? Munene, uni mbiji noro mbijite ntikumea nuu. Nandi ri, baethagia kambi aya, ndikwa kwija muntu gwita stress cia. Ethira uti no kwiyite ri, stand nimbi ujite kuthitanga. Etera nkueleze munene. Woni angukethanacia bau ankethicie mwathani. Twatirimana muntu uyu ndamukethie tu kikawaida. Kuma ndi umukethia ntikumea imanjiki kana imbi ikarikire, nontu ndimuthaniri kila kitu ngukariagio, kuma thimu, ndamwikirira na pini, ndamuthania mbeca thaa ii ndi ya utibio ndi nabio kabisa. Wa? Ai, mantu ti serious, na? Ntikumi uu mbona munene utibio ntieri buru. Uguthithia atiri, gutira thina. No twandike ri. Kethira bui burambiririe kuija kuri. Ugwe, ana thirikari ngathingatirwa iguma. Nti munene unthwanirie, unthwanirie, thirikari no impe ina no mbi nontu woni thaa ii utibio ndi nabio. Kabui, au mukaona turugurite ana. Anda. Madam. Sub chief. Yes. He, tujaigua bu. Munene na tawetana, kuna thina. Arima. Kariku ga wente twampeja ngai tikwereka. Uza, uza. Uza, bro. Ni majega? Ni majega ichwa. Ni majega, na ro bana mukuru. Lakini na ri, support msee uju. Support nyange na ru nkwone down. Nyange ri? Keni gitithongi. Pa kamwaki. Ucoke uringe ga starter au. Sauti thina. Ringa ga starter mukuru. Inda kigunda etire. Kigunda ari okuba na mukuru. Oh. Ai, mwire atige uteja antu nae. Nkamuchwa, nkamuchwa, nkamuki information. Mwire mbia ichithira. Safi, safi. Na no tututhikana. Twaneni. Inyange. Wewe mrembo, kuja hapa unaitwa na serikali. Kuja. Hata mrembo. Ndi sasawa, kwona we ngwa ndi fiti. Ate uthongomete murume, nkona ung'anirite ja mpempe muchakwene. Karembo. Nukumenya thirikari nukwenda? Thirikari. Thirikari nukwenda mrembo. Yuko witawa atia? Mbitawa Kariku, utikona ndi kuo. Igetumi uri kiu. Nukumenya uni nikiria nkwenda mrembo, ni mwekuru ngucwani nkwona nukubuira mwekuru uria nkwenda. Utikwona uko, mea ukenda mwekuru mwega, cwa mwekuru mukui. Menya withugania ugwe straight to the sufuria. Ekuru baraja batimenya uruga, nkwire mrembo. Menya bathuganairie akiri ikuraja sufuria jakaurira ruone ariku. Ruone nani getu mrembo nkuigua uni ngukwenda buru karembo. Urigua ati thirikari ni ukwenda? Ni afande ko kwenda umbigitania already ndina stress, mbijite utetu thirikari, mbiji. Na no we utiumba noni, ni no ko ntumirite mustari. Fuata nyuki ule asali. Chibo, chibo. Chibo, chibo. Chibo, chibo. Chibo, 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 kobo. Iji ni Weru TV. Kaka, hii ni miujiza. Mimi nimejaribu ukulima wa mahindi hadi nimekata tamaa. Nimebadilishwa na kilimo cha mahindi. Nauza mahindi, yamenijengea. Na pia mashamba nimepata. Na isitoshe, napata lishe bora ya mifugo yangu. Ah, shamba ndogo hivi unapata mazao mengi na pesa nyingi. Siri iko wapi? Siri ni hii. Kwa mazao kemkem, napanda nikitumia Elgon Thabiti Maize Planting na baadaye napalilia nikitumia Elgon Thabiti Maize Top Dressing. Bas, matokeo ni mazao ya ajabu. Wacha nikatafute hiyo Thabiti. Ndio, kwa mazao kemkem, tumia Thabiti Planting na Thabiti Top Dressing Fertilizer iliyoongezwa virutubishi na madini ya chokaa ili kupunguza asidi kwenye udongo na kuzidisha mazao. Thabiti Top Dressing Fertilizer imethibitishwa na wataalam kwa manufaa ya mimea yako. Thinking about going to a great college of medical and health sciences school? Right? Then consider your well-being as a student, the school's approach to research and teaching, opportunities for community involvement, and how the school treats its students. No chancing. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. A medical career starts with finding the program that best fits your passion. It's all about relationships. Student-student, student-community, student-lecturer, and most importantly, practitioner-patient. Medical and health sciences schools that teach students how to navigate these relationships with compassion, empathy, and kindness, in addition to teaching the hard sciences of medicine, will serve their students and their students' prospective patients with the necessary grace and clinical competency that the field requires. That's exactly what you will find here at Imperial College of Medical and Health Sciences. May intake ongoing. For more information on our programs, please call us on 0719 223 223. It's not just a match. It's the crescendo of a season-long symphony. We're now approaching the final, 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 critical moment. So for one final time inside the final, final, the FA Cup final. European final. Europa League Champions League final, final, final game. Stay connected to GOtv to witness. Live in all the finals on GOtv. Brace yourself for the kickoff of the UEFA Euros 2024, only on your World of Champions. Auga no gucwa mabati ja kinandi, ja makamu, jari na nkanya na original, ja kwimba nyomba eku. Rhino Mabati Limited, turi aja niuntu bwaku. Turi kuretera mabati jonthe jaria ukwenda, na ja ithimi mwanya mwanya, na jena maguri ja kuguna muko jwaku. Turi na mabati muthemba jwa Roman Jamii Tile, Germania Tile, Brit Tile, Jamis Tile na Espana Tile. Industry injeru ya Rhino Mabati Limited iri Kithoka, njirene ya gwita Baruiri. No ugure mabati original ja Rhino Mabati na jaga gukinyira aria kunthe uri nthigurune ya Kenya. Kugura mabati jetu, turingire gukurukira 0729628199 kana 0740229609, kana wite Facebook-une yetu, jayo Rhino Mabati Factory Limited, kana uturiungire website-ine yetu, jayo www.rhinomabati.co.ke. Kanyere kainagua ni mwene. Rhino Mabati ni yetu, tugure bietu, tukurie bietu. Mwezi huu wa Mei, changamka na StarTimes. Tunaleta joto la channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kidi Channel. Oh man, this is gonna be awesome! Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa spoti, wrestling, basketball na football. A goal to send a message! Lipia subscription yako uwe connected. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channel. Changamka na StarTimes. Let's get ready to Download StarTimes On app kwa burudani kemkem wakati wowote, popote ulipo. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Iji ni Weru TV. Chibo, chibo. Chibo, chibo. Chibo, chibo. Chibo, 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 kobotia. Ndakwira story iria munene igwicira nthi ntuku ii cia kumakania. Riu mume, twaciumire twathirie nchobi. Na ndi ndiri, uigua mantu na kwanza story iu ikara ikugumakia. Uno ukimagine muntu kwa ukethetie alafu ukauma nthu. Indi na ndeja bantu a Meru na niu twendete nkethi ri, cia gukathira. Tukethana nginya matatune. Nukumenya mutano cia arenderie ngari o mende. Kege. My brother ri, batwire kwaraniria na antu na thimu. Antu bate abaici batacemania physically. Lakini uria baragia, bakaraja antu baicene. Ukona my brother wanarite milioni 100. Milioni 100. Ii. Indi kenda mbeca ii milioni 100 ciawe nontu ci Central Bank kenda ciuma, abatere kunenkanira ngiri magana jang'ana? Jathatu. 300,000. Lakini ri, nunjuragia atiri, antu abate tuthuganagia, ni atia umbombira nkurea mbeca, na uti betting nshirikite? Na itigo uu, sasa, umbire nkurea milioni 100, wimbitie 300,000. Ko ntikugita 300,000 ki milioni 100, unenkera balance iria utigara. Kainya akite milioni 1. Na ino ari, my brother nararia mbeca, nate athithirie. Etakire antu ba Shylock, antu babendagia mbeca. Baria nabo ticio no mwanka bethe bena gintu kiria bagwatirite kenda bakurenkera mbeca. Anenkanira ngari. Anenkerwa ngiri magana atano. Ukona uria atumire? Agirite milioni. Agirite milioni 100. Atuma mbeca. Ketere milioni 100. Na milioni 100. Na 300,000. Na ngari, bionthe naragire. Oi. Indi anga gukintu bamwe. Ni nkuruga antu ba, kaba kuruga antu kaimbio, me ntikwelewa. Na itigo uu. Akwirwa bamureka. Na ibemwira untu mbeca itirauma ri, muntu uria ubatere ucaina, najitue ne cibitari. Kwou babatere kumushughulikira, kenda auma cibita, eta gucaina mbeca ciuma. Na ndierie anekane ngiri 20. Nto murume aria au nawe akwangaika. Atiuma nthu? Tinya kuuma nthu, o tu no akuringirwa thimu. Akerwa nandi, uguo nukwona mbeca iria, anga uria urenda kucaina mbeca, anga najitue cibitari, anga nakwenda i gutumirwa ngiri 20. Nandi no akwangaika icwaga ngiri 20 atuma kenda muntu uria uma acaina mbeca. Anjia. Ai, ntikumenya nteethia tukorome. Antu baba abakuroga antu kaimbi ugwe. Nayo tabagathithua ugwe. Anjia ni mwathani. Antu ibabati kwiri, kwimenya na tawakara. Ima. Hai. Ima. Kwanjira nture. We? No. Hey. baadaye, baadaye. Mbili fuata, mbili fuata, melon. Mauta. Akambwira melon. Melon mbili fuata. Okay, kuke inomirie kwa murume egu. Eh? Utio kiuga, me, me, me. Akugamba jambo na. Anda, andi no, ka anda umthiritwe no. Eh? Nyange? Tiga nkwire, kwanza uu aturwa kuanga mukuru uyu anga amucethaira anga mbi, anga mbi, anga mbi. Au uri, imbi ugugitana? I melon pende yaka imbi ingi ukwona ngwete. Melon wendagia kana kinya ucetha na aja. Ngwete imbi ingi. Uu nya bati. Akuru baiku, akuru bara banthingata untia mukuru o muntu. Mali safi ja bathingata, tafadhali. Eh? Nyange mali safi. Mali safi. Uti mutumba juju ukunjwa ukona turatasi tunkuo bakiuga twire 10. Tagwekira maikiareneria ja muka, go itoga kubaithiri. Kwenda, ita na aria. Ikeni meme na aria. Ukona matunda jongo ijecho na ina nye, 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 nye. Akwa kandu ka jamburia. Kejo twinikira miti na customer. Hey, we mwakuru Muswahili na Swahili kiaku kuingia bado. Uko hii area ya Misri, yani uri area. We shida yako ni nini? Nikome, nikome we mwanamke, nikome tena unikome sana. Yani wewe, nyuma ya kubethrwe nyange, ura Judas yetherie Jesu. Bado uri area, utaondoka yani. Hey, hey. Wacha nikwambie, nitakushika, nikuminye, nikukalie. Mimi hapa nimeolewa na Mauta. Unasikia? Sio nyange, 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 nyange kitu gani? Wewe, wewe wateo. Hata una adabu kuthugiria Mauta maisha. Muthaka wa munini, utikwigua ina nthoni, yani, utikwigua ciiko wate. Wewe na uzuri wako na usichana wako, kwa nini uko kwenu una soko mpaka saa hii? Oya, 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 oya. Oya, oya, okay, oya. Kuja, kuja karibu, kuja. Kuja, kuja nikuonyeshe. Oya, oya. Kuja nikutandike ushangae. Utandike nani? Wewe. Nimekuja. Wewe. Nimekuja. Ah, nimeenda. Na nukwigua jibu. Nukumenya uni. Uni mendi cukuru. Ndanyaba. Ah, kumenya na thina ciaku iri. Kwa ikio wi mental. Jibu kawanje. Ugate uni ngukwa story utithikire rugono nkwe nteto. Murume. Nae tunyunya, nume twi nthaka riu twari cukuru e kurara e nthaka. Nae nume twanyunyire bangi kioro. Twetaga kunyuira bangi kioro. Nae nkenda mwarimu atonye wa mikuutaia, ukaugira toi karinyene ka kioro a, riu wategera mwarimu ethwa niejite. Ugakunda. Ngoja. Aja ukuugira ri, utiukira muruke jwa nau ukwinika muromo? Aria kuu kumenya. Utikumenya buru ukaethia utikio kuigua. Na kwina biria ukwenda. Na no ukunda, ukaugira, na indi twakunda, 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 nukwona nandi igwitia. Itirie ndakwira bangi. Tukunda uu nontu mbugira toi, inde ndakundire ndaugira toi ome, ndategera mwarimu kioro. Bangi ti njega. Bangi ti mbega, mume, bangi ti irio. Ndagaitigana na bangi buria ndona. Kwanza kangi, uracemania kangi agete gakiaragia gonko karibu murume, mu mwana ambia kwaria we nkori. Kamani karia ningi nukumenya kamani karia gakunywa bangi ntuku imwe kuri karukiri. Tiria ithe naumarite, aumite nja etite ngugine. Otirima na ngetine agwata ithe mashati uu. Amuria, "Nti ukuria?" Na ata ugwe kamani mbona aja igwe wija akimatha. Bangi. Bangi ni antu ibatigara. Bangi, bangi ti bia kuria gwe. Lakini kwithukia mandawa mono, wantu tungi bakara ega na nya. Bwana. Ai. Bagwatana. Atukabaringa search tu. Tuta, ntuku cionthe twabaringa search. Twathima gwa njira ino. Bakara suspect, kuja hapa. Twagwatata tu. Macibu nontu. Ii nontu ri, nthaka ino ncithire buru. Kwanza riu twakuthiria nchobi na ndime bachokere ruko rurungi au. Ngakwona uria nkagita. Kieni urona kiumire atia bana tunyamu tuu nikio twathira. Ah, wewe, nimbwijirite na aja? Wewe ndakuingire? Mimi sijakuja kwako na usiniongeleshe. Wako na inya kurumana kana? Nimekuja kwa mpenzi wangu, kwa mume wangu. Uko na shida? Uko na shida? Mauta. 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 Koma wewe Mauta. Yaani Mauta hiyo omba na penge muka? Wewe ndio ulinifukuza. Wewe ndio, usinionyeshe kidole, usinionyeshe kidole. Wewe. Wewe, ni ndio uko. Na utapiga mzee wangu. Utapiga bwana wangu. Chibukobotia, chibo, chibo, chibukobotia, chibo, chibo, chibukobotia.